Jadi adik-adik, seperti murid-murid Tuhan Yesus yang membangunkan Tuhan Yesus ketika topan badai datang, Kak Kori juga mau adik-adik di sekolah minggu kalau menghadapi masalah harus berdoa. Itulah ciri-ciri dari anak Tuhan. Adik-adik sekolah minggu anak Tuhan apa enggak? Atau anak iblis nih yang di rumah? Salam sahabat Bethlehem, saya Marlin Hutajulu. Tuhan membuatmu selalu berhasil. Selamat datang di channel Bethlehem Tabga yang hebat ini. Terima kasih kita ketemu lagi. Dan terima kasih bagi saudara-saudara yang telah mensubscribe channel ini. Tuhan membuatmu berhasil. Bagi yang belum, relakan hatimu mengklik subscribe, lonceng, like, dan komen. Mari kita bangun channel ini untuk kemuliaan Tuhan. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih. Selamat menikmati. Salam Bethlehem. Shalom adik-adik sekolah minggu. Haleluya, bertemu lagi dengan Kak Eva dan Bang Dimas. Kembali kita akan memuji Tuhan. Memuji Tuhan. Nah, sekarang adik-adik sekalian yang ada di rumah, mari siapkan hati kita. Kita akan memuji Tuhan, kita meninggikan nama Tuhan. Mari sama-sama dengan kakak kita berdoa. Tuhan Yesus yang baik, kami mengucap syukur Tuhan, sebab Tuhan Yesus baik, sebab Tuhan Yesus selalu ada buat kami. Bapa yang baik, sebentar kami akan memulai ibadah kami. Tuhan berkati kami, agar kami bersungguh-sungguh melaksanakan ibadah. Terima kasih Tuhan Yesus, Tuhan berkati kami, Tuhan berkati guru sekolah minggu kami Tuhan. Terima kasih Bapa, kami mengucap syukur. Haleluya, amin, haleluya. Kita akan memuji Tuhan. Mari semua anak-anak sekolah minggu, mari lipat tangan di kedua matanya. Kita memuji Tuhan, kita mau meninggikan nama Tuhan. Di sini
Terima kasih Tuhan Yesus, kami percaya Tuhan Yesus hebat, Tuhan Yesus baik bagi hidup kami. Kami anak-anak sekolah minggu Tuhan, kami tidak takut sebab Tuhan senantiasa beserta kami. Terima kasih Bapa, sebentar kami mau melompat, kami mau memuji nama Tuhan. Tuhan berkati kami, biar kami boleh bersemangat, biar kami boleh bersungguh-sungguh untuk memuji nama Tuhan. Terima kasih Bapa, kami berdoa, kami mengucap syukur, sama-sama kita katakan haleluya, amin, haleluya. Hai adik-adik, kita sudah menyembah Tuhan. Hari ini setelah kita menyembah Tuhan, kita mau ngapain? Mau nyanyi dong. Nyanyi lagu pujian dan bersorak-sorai tentang kasih adik-adik, tentang kasih Kristus kepada kita. Oke, untuk itu kita bangkit berdiri ya. Yang tahu gerakannya, bikin gerakannya. Kalau enggak, lihat kakak dan abang ya. Oke? Oke. Seperti kasih Yesus. K-A-S-I-H, K-A-S-I-H, kasih, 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 kasih. K-A-S-I-H, K-A-S-I-H, kasih, kasih, kasih. Kasih, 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 kasih itu sabar, tidak suka marah-marah, sayang kepada teman, seperti kasih Yesus. Kasih itu sabar, tidak suka marah-marah, sayang kepada teman, seperti kasih Yesus. Sayang kepada teman, seperti kasih Yesus. Sayang kepada teman, seperti kasih Yesus. Haleluya, tiba saatnya kita akan mau mendengarkan firman Tuhan. Adik-adik yang harus siapkan Alkitabnya, siapkan hati, siapkan pendengaran untuk Tuhan. Mari kita memuji Tuhan. Kita mau siapkan hati kita untuk mendengarkan suara Tuhan. Kita angkat pujian firman-Mu, berita bagi kakiku. Haleluya.
Kori dalam acara ibadah sekolah minggu online. Ya, tadi kita sudah memuji dan menyembah Tuhan. Saat ini kita mau mendengarkan firman Tuhan. Adik-adik boleh duduk yang rapi, lipat tangannya. Kita mau berdoa terlebih dahulu ya. Oke, adik-adik? Oke ya. Mari kita berdoa. Haleluya Bapa, haleluya Yesus, haleluya Roh Kudus. Saat ini Bapa, kami anak-anak sekolah minggu mau mendengarkan firman-Mu Tuhan. Biarlah Bapa Engkau yang memberikan kami hikmat kebijaksanaan, sehingga kami yang masih kecil ini bisa mengerti dan memahami firman-Mu Bapa. Berkati juga Kak Kori yang akan memberikan firman Tuhan. Biarlah Roh Kudus-Mu yang memberikan hikmat juga Bapa, sehingga anak-anak sekolah minggu bisa mengerti dan memahami firman-Mu Bapa. Biarlah Yesus, apa yang kami dengar, apa yang kami ceritakan hari ini bisa kami mengerti Bapa, dan kami laksanakan firman-Mu sesuai dengan kehendak-Mu. Di dalam nama anak-Mu Yesus Kristus kami berdoa, amin. Oke adik-adik, kita sudah berdoa. Saat ini kita mau membaca firman Tuhan. Hari ini firman Tuhan tertulis di dalam Markus 4 ayat 36 sampai 41. Adik-adik boleh yang kelas besar yang sudah bisa baca, boleh ambil Alkitabnya, buka di Markus 4 ayat 36 sampai 41. Sudah adik-adik? Ya, hari ini Miss mau menceritakan tentang Markus 4 ayat 36 sampai 41 yang judul perikop di atasnya itu adalah angin ribut diredakan. Adik-adik siap nggak mendengar cerita tentang Markus 4 ayat 36 sampai 41? Siap nggak? Oke, jadi hari ini Kak Kori mau menceritakan ini tentang salah satu kisah Tuhan Yesus dengan murid-muridnya. Ya, hari ini firman Tuhan kita, kalau perikopnya adalah angin ribut diredahkan. Nah, Kak Kori mau cerita nih. Suatu hari Tuhan Yesus dan murid-muridnya mau menyeberangi danau. Nah, kalau mau nyebrang danau itu naik apa sih? Naik sepeda motor, brum brum brum, atau naik mobil? Tidak ya. Waktu zaman Tuhan Yesus itu belum ada sepeda motor, belum ada mobil. Jadi Kak Kori kalau mau menyeberangi danau naik apa? Naik apa ya adik-adik yang udah sekolah pasti udah tahu. Naik perahu. Jadi suatu hari Tuhan Yesus dan murid-muridnya naik perahu untuk menyeberangi danau. Mereka naik ke perahu dan duduk di dalam perahu dan pergi belayar. Nah, pada beberapa saat kemudian datanglah angin yang sangat pertama-tama pelan, lama-lama anginnya menjadi kencang. Angin ini membuat perahu yang dinaiki Tuhan Yesus dan murid-muridnya menjadi bergoyang, dan air danau masuk ke dalam perahu. Sehingga perahunya mau apa yo? Mau tenggelam. Perahunya tenggelam gak? Belum, ceritanya belum selesai. Ternyata murid-murid Tuhan Yesus saat badai datang, Tuhan Yesus lagi ngapain? Ayo, Tuhan Yesus lagi tidur. Nah, saat itu Tuhan Yesus lagi tidur. Dan murid-muridnya, apa yang dilakukan oleh murid-muridnya? Mereka langsung membangunkan Tuhan Yesus. Guru-guru bangun. Tidak tahukah engkau bahwa angin topan datang mau menyerang kapal kita? Kapal kita mau tenggelam. Bangun guru. Nah, ketika murid-muridnya membangunkan Tuhan Yesus langsung bangun. Terus apa yang dilakukan Tuhan Yesus? Nah, Tuhan Yesus berkata kepada angin yang tadi bertiup sangat kencang, diam, tenanglah. Kemudian kepada air danau yang tadi mau masuk ke perahu juga berkata, diam, tenanglah. Saat itu juga
Angin dan danau yang tadi bergerak dengan sangat mengerikan mau membuat perahu tenggelam, tiba-tiba jadi tenang. Dan akhirnya apa? Akhirnya perahu tadi yang mau tenggelam tidak jadi tenggelam. Nah, ketika melihat perbuatan Tuhan Yesus tadi, murid-muridnya berpikir dengan heran, siapakah Tuhan Yesus ini? Sampai angin dan badai bisa turut perintah sama Tuhan Yesus. Mereka terheran-heran. Nah, itulah kisah yang terdapat di Markus 4 ayat 36 sampai 41. Nah, sekarang Kak Kori mau bertanya nih sama adik-adik sekolah minggu. Berdasarkan cerita tadi, Kak Kori mau tanya nih, Tuhan Yesus itu punya kekuatan yang luar biasa atau kekuatannya cemen? Ayo, siapa yang bisa jawab? Adik-adik, Tuhan Yesus itu punya kekuatan yang luar biasa atau kekuatannya lemah? Lemah yang mana? Nah, sekali jawabannya, Tuhan Yesus itu adalah seseorang yang mempunyai kekuatan yang dahsyat. Bisa meredakan angin ribut, bisa membuat perahu yang tadi mau tenggelam jadi tidak tenggelam. Nah, sekarang Kak Kori mau tanya, apa itu hubungannya cerita tadi sama kehidupan kita, Kak Kori? Nah, cerita ini mengandaikan tentang kalau kita menghadapi masalah. Kalau adik-adik sekolah minggu menghadapi masalah. Masalah itu apa, Kak Kori? Masalah itu adalah segala sesuatu yang tidak bisa diselesaikan. Segala sesuatu yang membuat adik-adik khawatir. Segala sesuatu yang membuat adik-adik sekolah minggu sedih. Yang membuat adik-adik sekolah minggu ketakutan. Itu adalah masalah. Jadi angin topan tadi yang ribu-ribu tadi itu, yang bergelombang-bergelombang tadi itu diibaratkan sebagai badai. Nah, adik-adik punya masalah apa enggak ini di rumah? Pasti punya ya. Setiap orang pasti punya masalah. Baik yang masih kecil, adik-adik kecil, ataupun orang dewasa, maupun kakek nenek kita. Setiap orang punya masalah. Tidak ada yang tidak punya masalah yang membuat Anda takut, khawatir. Contohnya nih adik-adik, kalau malam-malam mau ke kamar mandi, takut sendirian, harus ditemani. Nah, itu kan juga suatu masalah ya kan? Nah, jadi apa yang kita lakukan kalau tiba-tiba datang badai? Kalau tiba-tiba datang masalah? Kalau tiba-tiba datang ketakutan? Apa yang harus kita lakukan berdasarkan cerita tadi? Ayo adik-adik, ingat gak apa yang dilakukan oleh murid-murid Tuhan Yesus pertama kali ketika mereka melihat badai datang? Ayo apa? Membangunkan Tuhan Yesus yang tidur. Jadi adik-adik pun harus bertindak seperti murid-murid Tuhan Yesus. Gimana caranya Kak Kori membangunkan Tuhan Yesus? Loh, nah sebagai orang percaya, adik-adik sudah mempunyai Roh Kudus di dalam hati. Nah, caranya gimana? Adik-adik harus berdoa. Jadi adik-adik sekolah minggu, kalau datang masalah, kalau datang ketakutan, rasa khawatir, adik-adik sekolah minggu bisa langsung berdoa, meminta pertolongan Tuhan Yesus, seperti murid-murid Tuhan Yesus yang membangunkan Tuhan Yesus. Adik-adik pun harus meminta pertolongan Tuhan Yesus melalui berdoa. Supaya apa? Supaya semua masalahnya selesai seperti cerita murid-murid Tuhan Yesus tadi. Datang badai, perahunya mau tenggelam. Ketika Tuhan Yesus yang sudah bangun tadi memerintahkan badainya, dia seketika itu juga perahunya nggak jadi tenggelam. Nah, kalau adik-adik sekolah minggu berdoa juga terhadap masalahnya, pasti Tuhan Yesus akan menyelesaikan masalah adik-adik.
Masalah seperti apa sih Kak Kori? Nah, contohnya misalnya kalau adik-adik sekolah minggu lagi sakit. Nah, kalau sakit pergi ke dokter. Nah, setelah pergi ke dokter apa yang dilakukan? Juga harus berdoa supaya apa? Supaya obat-obat yang diminum diberkati, supaya adik-adik bisa sembuh dengan cepat. Seperti itu. Jadi adik-adik seperti murid-murid Tuhan Yesus yang membangunkan Tuhan Yesus ketika topan badai datang, Kak Kori juga mau adik-adik di sekolah minggu kalau menghadapi masalah harus berdoa. Itulah ciri-ciri dari anak Tuhan. Adik-adik sekolah minggu anak Tuhan apa enggak? Atau anak iblis nih yang di rumah? Anak-anak Tuhan dong. Kak Kori percaya semua adik-adik sekolah minggu yang di rumah pasti anak-anak Tuhan. Nah, kalau anak-anak Tuhan itu pasti suka berdoa, suka berbicara sama Tuhan Yesus. Ya, jangan berteman sama iblis. Iblis itu jahat. Dia kerjanya membawa apa? Membawa masalah, membawa keburukan. Tidak ada yang baik samanya. Dia penipu, pembohong. Tetapi kalau Tuhan Yesus menjanjikan kalau Tuhan Yesus akan selalu bersama adik-adik sekolah minggu dalam menghadapi setiap masalah, bahkan memberikan jalan keluar. Ya, sekian firman Tuhan dari Kak Kori. Kak Kori mau nanya nih, tadi judul firman Tuhan kita apa sih? Apa judulnya? Ya, judulnya tadi adalah angin ribut diredakan di Markus 4 ayat 36 sampai 41. Ya. Ada pertanyaan adik-adik? Oke. Kalau ada pertanyaan, adik-adik bisa kirim di komentar YouTube channel kita GBI Bethlehem Tapga Medan. Oke? Ya, sekian firman Tuhan hari ini. Kita mau berdoa seperti biasa. Lipat tangannya, tutup matanya, kita berdoa. Mari kita berdoa. Haleluya Bapa, haleluya Yesus, haleluya Roh Kudus. Saat ini Bapa, kami sudah selesai mendengarkan firman Tuhan dan kami sudah Bapa mengerti dan memahami Bapa bahwa di setiap masalah yang kami hadapi kami harus melibatkan Tuhan. Kami harus berdoa terhadap masalah kami Bapa, sehingga Engkau bisa turut campur tangan, memberikan jalan keluar dan menemani kami menghadapi masalah kami. Kami mau Bapa setia berdoa, setia berkomunikasi dengan Engkau Bapa, agar hidup kami Bapa bisa tetap damai sejahtera di dalam-Mu. Ajarilah kami Bapa anak-anak sekolah minggu untuk rajin berdoa di setiap saat waktu kehidupan kami Bapa. Dan kami mau percaya Bapa bahwa janji-Mu indah pada waktunya. Terima kasih Tuhan Yesus buat firman-Mu hari ini Bapa. Biarlah Engkau yang memberkati guru sekolah minggu, bahkan Bapa yang pemain musik, WL dan singer, Tuhan yang memberkati Bapak. Bahkan saya juga berdoa buat anak sekolah minggu yang menonton dari rumah Bapak, yang melaksanakan ibadah sekolah minggu. Tuhan yang memberkati mereka, Tuhan yang memberkati sekolah mereka, Tuhan yang memberkati keluarga mereka Bapak. Tuhan yang berikan hikmat dan kebijaksanaan-Mu, bahkan orang tua mereka, Tuhan yang memberkati Bapak. Kiranya berkat melimpah turun atas anak-anak sekolah minggu. Terima kasih Yesus, terima kasih Roh Kudus. Ajarilah kami Bapa untuk selalu setia beribadah sekolah minggu. Di dalam nama anak-Mu Yesus Kristus Juru Selamat kami yang hidup. Haleluya, amin. Oke adik-adik, ya. Hari ini kita sudah tadi memuji Tuhan, sudah mendengarkan firman Tuhan. Kak Kori mau membagikan sedikit pengumuman. Oke, minggu depan kita masih melaksanakan ibadah sekolah minggu secara online. Adik-adik sekolah minggu bisa membuka YouTube channel kita dari handphone, yang YouTube channel GBI Bethlehem Tapga. Adik-adik bisa menonton dengan bantuan orang tua, oke?
Jangan lupa setiap hari Minggu kita tetap ibadah walaupun di rumah. Jadi kejadian coronavirus tidak menghambat kita untuk bertemu dengan Tuhan Yesus. Oke? Buat adik-adik yang di rumah, terima kasih sudah menonton. Tuhan Yesus memberkati. Sampai jumpa minggu depan. Bye-bye.